or 60, more than 60 nga farmers iti agmulay tata nga sakupon na iti mga 30, more or less 30 hectares agmulay tata dito sa Sona. Kadito nga November, so iti panagmula damang rugidan nga mula di tabako. So nga right timing what nga ni-schedule ni Mayor para iti dati panakaited dito support para kanya dan tapno insigida nga da usarendan para kadati panagmula dito. Okay, ngam kasano kadi ngamin sir dati kalawat atan iti mamulmulaan diti ilit sir. No base iti mamulaan iti tabako adda maak account ming more or less 30 hectares nga dito sa Solsona nga sakupon iti 60 more than 60 nga farmers dito. Bale dito kataga po iti barangay Santa Ana, barangay Katangraran, barangay Manalpak, party Puktaw, party Nagkarbatan, barangay Nalasin, party Bubuus, dan barangay Lupay. Dito na ibon. Dito nga na ibuno nga abuno sir mano amin ti balor na. Naarari ken deti balor na ket no jak patapatak lang baka nasurungan 2 million. I-made kanya. More or less mga 2 to 3 million. Mano mo ti beneficiaries tayo? The beneficiaries na is 64. Ti area na ket 30, more than 30 hectares. Ngam kumusta ti panagmulmula ti tabako sir kada iti naglabas nga kalamidad hanmot nga naapektaran unay? Balem na ilik deti panagmula ti tabako no kumpara iti panag deti didigira arig na nalikudan na kasi awam ti bagyon awam ti patilaeng mapasaran na ket deti amihan epekti amihan deti angin ngem sapay ko mata hang napalalo iti epekto ti angin dito Solsona itata kumpara kadi nakalabas tapno ang mapektaran dito apit nga maalada iti panagmulan dito.